Guy, I wan ask you something. No lie for me o. Wetin sup? Who you think say go win African Best? Answer me na. If I talk, you go vex. Talk, aje, if e favour me, I no go vex. We all know say na Lookman. You see, you don dey vex. But una know say I suppose win that thing, abi? Omo, nobody know o. Guy, I win Bundesliga, Pokal Cup, Rookie of the Month last season. Guy, dem no beat us last season. Na now you know why Ademola go win am. Why? Because he nearly kill una last season. Omo, e no mean na me suppose win am. Leave what belongs to Caesar to Caesar. Omo, this thing wey Caesar wan carry, na me get am. Wetin sup? Why Boniface dey bone him face? Him talk say, I no talk anything o. You sure? I no fit lie for you na. I no talk anything. E be like say you don forget. See my hand. Na where your club dey. No worry, I no forget. Na me get una. Wetin you wan bin do? Guy, you dey lie o. You dey craze? You wan make him come for my club again? Na now I see say you no even like me.